Bon bini na un otro edishon di Energia i News. Awe ta ocho di yüni binti binti seis. Mi nòmber ta Joe Coffie, deseando tur nos televidentenan di Energia i News i nos oyentenan di Radio Bos di Boneiru un bon siman i alabes un felis anochi. Ta un plaser pa mi ta ei awe pa mi trese notisia i laga nos pasa mesora pa nos titularnan di awe. Señor Ellis a hasi apelashon fuerte na miembronan di Union Patriótiko Boneriano pa duna forsa i balor na e palabra sirbi. Jolinda Craane nombrá komo lider interino di UPB. Rekonosementu premio Yabi di Kurashi na Roshandry Wawoe i Franklin Domacassé. Boneiru a keda proklamá kampion di Olimpiada di Grandinan 2026 den un final pèrtá kontra Aruba na Sporthal George Nicolaas. UPB a reinaugurá nan sede ofisialmente. Durante e okashon, fundadó di partido Rudolf Ruman Ellis a hiba palabra. Señor Ellis a hasi un apelashon fuerte na e miembronan pa duna forsa i balor na e palabra sirbi. E historia di nos partido a kuminsá ofisialmente 23 di òktober 1969, pero si nos a mira awor i nan e entusiasmo ku a reflehá durante ku e kresementu di e partido, no únikamente kon a restorá e clubhuis aki na primer instante i bo mester bisa ku e entusiasmo ku nos a mira den e grupashonnan kon e reunionnan públiko tabata tuma lugá, e ta duna bo tòg ku satisfakshon i ku e deseo pa bo por sigui i haña e oportunidat konhuntamente ku tur esnan ku a yuda krese Patriótiko pa nos por kontinuá kuné. Ami ta hasi un apelashon na tur tur hende, sea di Patriótiko nan ta, nan ta simpatisá òf nan no ta simpatisá òf nan ta di otro agrupashonnan polítiko, loke nos mester pone nos dilanti, pone den nos mente, pone den nos kurason ku e lokualnan ku nos tur komo ser humano mester tin dilanti. Duna kontenido na e palabra sirbi. No mèter kua koló polítiko, kua bandera bo tin. Nos ta respet'é si bo ta konvensí ku e partido na mando, den e kaso aki mi ta pleita pa UPB, e partido sin gaña, sin hasi ménos, mi ke menshoná nòmber pasobra mi ta lubida e hendenan ta asina tantu, pero desde un prinsipio Tur esnan ku a karga responsabilidat, sea komo miembro di Raad, komo Staten, komo diputado, komo waarnemend gezaghebber, tur eseinan e hendenan aki a duna un un minister Pourier tambe, pero mi ta benta mas pa nòmber pa mi no bay brua, tur e hendenan aki realmente a pone e fundeshi fuerte, bon harmá pa por sigui traha. Durante reapertura di sede UPB, lider James Kroon a hiba palabra banda di e fundadó Ellis. Kroon a enfatisá ku e reapertura ta representá un renobashon di e kompromiso di UPB ku pueblo di Boneiru. E mensahe di Kroon i Ellis huntu a reforsá union i forsa di e partido den e kapítulo nobo aki. Manera mi a trese dilanti, un di e puntonan tabata ta ku e kier a mira nos kas patriótiko, nos kas di nos partido, un kara nobo ku ta reflehá e futuro ku UPB ke konstruí pa kada siudadano boneriano. Pero un idea so no ta sufisiente. Pa yega na e momento aki tabatin mester di hopi trabou duru, hopi motivashon i hopi perseveransia. P'esei, awe ora nos ta selebrá apertura di nos sede renobá, nos ta selebrá tambe e determinashon di Yolinda i di tur hende ku a kontribuí pa hasi esaki posibel. Asina ei nos ta drenta e etapa nobo, un etapa ku ta pidi energia nobo, perspektiva nobo i un liderazgo ku por sigui uni hende, mobilisá talento i guia UPB pa un futuro ainda mas fuerte. I awe, ku orguyo, ku konfiansa i hopi apresio, mi kier anunsiá ku UPB ta nombra Jolinda Craane komo lider interino di nos partido. E desishon aki no ta un desishon simbóliko, e ta un desishon basá riba kapasidat, eksperensia, karakter i e kos hopi importante shonnan, konfiansa. Pasobra si bo no tin konfiansa, ei tur kos a para. Te men di e palabra ei ta esun mágiko, konfiansa. Pasobra Parando ketu riba esaki, ta gewoon nos a konfia ku nos lo hasié. Mi tabatin un siman pafó, m'a yega awe mèrdia, práktikamente manera ruman bisa mi kupa ku e kepevel, mi ta kere ku no kepevel so, tur sort di kep, tur sort di vel, pasobra e trabou ku Yolinda a desplegá huntu ku su tim, òf ku e tim patriótiko, Ta inmensamente algu sumamente grandi i balioso pa futuro di nos partido. Pero esei keda pendiente. Durante reapertura di e sede di UPB, James Kroon a anunsiá Jolinda Craane komo lider interino di e partido. Craane lo tin e tarea prinsipal di guia e partido i mantené un union interno. Jolinda hiba palabra durante mas detaye tokante e reto nobo. Awenochi ta un momento hopi importante pasobra no solamente nos a dedica e dia aki pa wak bek den pasado pa para ketu un ratu na e fundeshi eigenlijk di e partido pero tambe pa nos celebra y e renobacion di e lugar. I manera James a menshoná, algun tempu pasá el a puntra mi, Jolinda, kiko bo pensamentu ta? Lo bo ke drenta polítiko? I eigenlijk semper mi idea ta ta, nò, mi no ke tin nada di haber ku polítiko. Pero semper fo'i chikitu mi deseo ta ta pa traha pa Boneiru, sí. Despues di un par di biaha el a puntra mi, mi di ya. Kiko mi ta bai hasi? Anto loke ku a trèk mi semper na. UPB ta netamente e palabranan den e nòmber di e partido, union i patriotismo. I mi ta kere awe mas ku nunka na Boneiru nos ta pará dilanti retonan ku nos mester di union i patriotismo. I ta sinmi hopi kontentu ora nos wak bèk e video kaminda mi ta mira ruman e tempu ku el a lanta e partido Cuantu hende tabata ta e presente pa huntu carga e partido, hacié grandi y semper malanta tende cu ta ora UPB ta na mando cosnan ta cana. Ke tu bay bo ta tende? Anto m'a gusta e cantica cu m'a tende, mi no ta conoce, dus mi ta kere nos tin cu bay revive pa nos bole us'é ora nos bole bay campaña. I ta p'esei mi ta asina kontentu di mira bosnan tur akinanan awe, pasobra esaki ta mustra union. Anto mi sa ora bosnan a yega, por ta bosnan a mira nos a kuminsá lanta un kurai blòki dilanti. Esei ta pa ora tur hende drenta bèk den kurá nos lanta e kurai blòki pa yu hende mas un bula afó bai otro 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 partido mas. Pero awe, manera nos a bisa, nos ta para ketu un ratu tambe na e renobashon di e lugá. Dikon tabata asina importante pa renobá e lugá? Pasó mi ta kere firmemente ku pa bo por guia un isla òf pa bo sikiera tin e idea di guia un isla, bo mester sòru pa bo mes ta bon organisá promé. I mi ta hopi kontentu di tende ku for di dia e partido a wòrdu fundá ta esei tabata te pensamentu. Pasó si bo mes no por organisá bo mes, Kon bo por kere ku bo lo por organisá riba un eskala muchu mas grandi? Union Sindical Boneriano a kumpli dies aña di eksistensia. Señor Norwin Nochi Willem, ko-fundadó di USIBO, a hiba palabra i amplia riba e trayektoria i historia di e organisashon. El a duna un bista outéntiko di e batayanan i logronan grandi ku sindikato a keda akomodá den e tempu ei. Nochi Willem ta duna nos mas detaye. Promé mei 2012 nos a disidí shete sindikato bini huntu pa ban selebrá dia di promé di mei. Anto einan bo por bisa ku informalmente e union sindikal na Boneiru a nanse ku e meta no pa negoshá cao pero e meta makro. Esei ta nifiká partisipá den diskushonnan riba tereno sosial ekonómiko pa yuda karga desaroyo di Boneiru komo un dje partnernan kargadó di e desaroyo no di Boneiru sino di kualkier komunidat. E sektor trahadó ta forma un parti esensial den desaroyo sosial ekonómiko. Miéntras e dunadó di trabou ta invertí sèn p'e gana plaka, ku ta normal i saludabel, nos di sindikato ta invertí labor, motivashon, konosementu pa nos ganashi ta un pago hustu di salario pa nos kria nos yunan i nos mes. I entretantu tambe nos tin gobièrnu ku tin ku traha e reglanan di wega kaminda ku nos dos, esta dunadó di trabou ku e trahadó, por partisipá na un manera ekitativo, igualdat, ku rèspèt pa otro i asina krea un fundeshi fuerte pa desaroyo sosial ekonómiko duradero. Manera mi ta bis'ei ta nos interes, nos ta hasié. Dus konkluyendo por bisa ku si bo su eksistensia ta esensial pa protekshon di derechonan laboral, hustisia sosial i partisipashon riba término largu den planifikashon i desaroyo pa un desaroyo sosial ekonómiko duradero. Sindikato USIBO a selebrá su di dies aniversario ku un evento masa speshal kaminda nan a duna rekonosementu na personanan ku a demostrá un forsa i determinashon outéntiko den nos komunidat. Den kuadro di e selebrashon aki a hasi entrega ofisial di e rekonosementu signifikante Yabi di Kurashi na Rushandy Wawoe i Franklin Domacassé. Primeramente mi ke yama danki na e personanan fuerte ku a duna mi sosten ku ta Juffrouw Mavis i tambe tambe e parti e mayornan tambe di e parti di representashon di Juffrouw Denise si awor aki tur kos ta bruha aki den pero mi ta apresia e parti ku mi mes no por a kere ku mi a hasié. Pero si mi ta bisa si e por a pasa ku mi direktor, e por pasa ku mi tambe. Anto p'esei ni maske ku mi tabata den un kontrakto no determiná kompletamente, tòg mi a lucha pa esei, paso mi sa ku mi ta kere den un Dios Todopoderoso. Si Dios ta sòru pa paranan di kome, mi sa si mi porta sera, Dios lo habri porta grandi pa mi por sigui laborá. Bon, anto mi ta keda kere semper laga Dios ta bo bo anker, bo fortalesa, pasobra ta E semper por warda bo. Hende por kita bo kontrakt, hende por manda bo abou, pero Dios semper ta alsa bo den Su gloria, pasobra al final nos tur tin ku yega aya. Masha danki. Mi ta masha agradecido di por haña e yabi di curashi aki, muy especial pa un lucha tenaz cu mi a hiba durante dos aña largo ferviente. Y mi no ke laga afo un ex colega di mi cu ta Emers, Emsley Emers cu tambe a bataya sam sam cu mi durante e dos añanan di lucha cu nos a hiba. Y alaves mi no kier a benta afo hamas ta un bon gradecido na Nochi Willem y Cheryl Kwidama cu e dos hombernan aun tin mas curashi cu mi. Pasobra ta hunto nos a forma e barera di curashi aki. Televidente, bo atencion pa nos informenan policial di djarason tres di juni te cu djabierne sinku di juni binti binti seis. Djaweps kuater di yüni alrededor di mitar i djesun di anochi a detené un hòmber di inisial LT di 34 aña di edat riba Kaya Ramona. Un patruya a para e sospechoso pa kontròl i e tabata mustra diferente karakterístika di un persona ku ta bou di influensia di alkohòl. Pa e motibu aki a hasi un tèst di supla kuné i a resultá ku el a konsumí mas alkohòl ku ta permití pa lei. Ademas e no por a mustra un rijbewijs ni seguro bálido. A detené e sospechoso i a transport'é pa warda di polis pa kontinuá ku e trámitenan korespondiente. E lo haña un but pa e violashonnan menshoná i un prosèsverbal tambe. Den oranan trempan di anochi di djaweps kuater di yüni polis a tene kòntròl di tráfiko riba kaminda La Union. Durante e kòntròl aki a para i kontrolá diferente vehíkulo i a duna nuebe but. E butnan tabata pa entre otro manehá sin rijbewijs bálido, sin seguro bálido i pa manehá sin hèlm bistí. Djaweps kuater di yüni, alrededor di sinku pa sinku di atardi, Meldkamer Sentral a risibí notifikashon tokante un aksidente riba kaya Dòkter José Gregorio Hernandez. Un outo a bèk i a alkansá un peaton. Ambulans a transportá e víktima pa hospital pa tratamentu médiko. Konforme e maneho di botsen en blazen, a hasi un tèst di supla ku e shofùr i no tabatin indikashon tokante uso di alkohòl. Djaweps kuater di yüni, alrededor di kuartu pasai un di mèrdia, Meldkamer Sentral a risibí notifikashon tokante un aksidente riba Kaminda La Union. E motibunan ainda deskonosí, un outo a drenta mondi i e pasahero a keda pegá den e vehíkulo. A dirigí brandweer, ambulans i polis na e sitio. Algun ratu despues, personal di brandweer a logra saka e víktima for di e vehíkulo. Konforme e maneho botsen en blazen, a hasi un tèst di supla ku e shofùr i no tabatin indikashon tokante uso di alkohòl. Ambulans a transportá ámbos víktima, e shofùr i e pasahero pa hospital pa tratamentu médiko. Riba djabièrnè sinku di yüni, alumnonan di Skol Cristo Bordador a bria durante un talente show eksitoso organisá pa e skol. E anochi tabata tin yen di talento i emoshon den diferente disiplina artístiko. Ku e inisiativa aki, e skol ta reforsá e formashon integral i rekonosé e abilidatnan úniko di kada studiante. Cristo Bordador tin su talenten show Especialmente pa tur mayor y tambe cu nos muchanan. Nan ta bay prepara of nan a prepara un show caba y e show aki nan ta bay presente na e mayornan. E meta eigenlijk ta pa trece mayornan hunto anto sera conoci mas cu un scol pacifico. Pasobra nos ta un scol pacifico, esaki ta un metodo eigenlijk cu nos ta brinda cada alumno den klas caminda nan ta haña les tur siman di dje. Kon pa respetá otro, kon pa anda ku otro, kon pa solushoná konflikto. Anto tur esakinan nos ta bai trese den e show di talento. E men di e muchanan ta bai trese nan talento dilanti, pero tambe e mensahe di kiko ta Skol Pasífiko. Tur grupo ta bai partisipá, no ta tur mucha ta bai partisipá si no, pero E grupito di mucha ta representá e grupo. Anto en bèrdat tin diferente krampia den kurá di skol awe, anto esaki eigenlijk ta pa kolekshoná sèn pa na final di aña eskolar 2025, 2026 nos por bai hasi kosnan leuk ku nos muchanan pafó di skol. Programa EKADK, ku ta keda koordiná pa Fundashon ace, ta organisá un marshe di arte i kultura riba djabièrnè 26 di yüni 2026. E evento aki lo tuma lugá na Sentro di Bario Tera Kòrá for di diesdos or di mèrdia te ku shet or di anochi. Dia 26 di yüni awor EKDK ta organisa un marsha di arte i kultura ku e meta pa reklutá tur loke tin na konosementu di arte, kultura pero kualke otro kos tambe ku bo ta disponé dje, kalke konosementu ku bo tin ku bo ke pa pueblo, pa skolnan sa di dje, bo ta bini. Exponé loke bo tin, anto na momento ku e marshe pasa nos ta ban meti dos fase kaminda nos ta ban traha skemanan pa esnan ku a partisipá na marshe bishita skolnan. Ke esei ta nifiká? Nos tur sa skema di skolnan ta yen. Jefrounan no tin tempu pa hasi obra di man, no tin tempu pa toka, no tin tempu pa kanta, p'esei e KDKT. Ke mende na momento ku bo bin marshe bo mira an Nanny ta toka kuarta, Denzel ta hasi filmashon di di Ku produkshon, ok mi ke Nanny na skol, mi ke Denzel, pero nos ta kombersá ku bo Nanny kita dianan ku bo ta available, nos ta traha un skema pa abo pa skol, anto e ta bira ku e fechanan, e dianan ku bo a duna, bo ta bai skol bai duna bo lès di kuarta. Tur tur loke ku bo ta disponé di dje na konosementu, mi por bai mas leu, konosementu di yerba, si bo ta un barbero bo ta bisa ey bo sa mi ke mi ta sinti ku mi por siña muchanan esaki, Si bo ta un hende ku por ta den kushina, bo ta bo ta gusta e kos, tur loke bo tin na konosementu ku bo ta dispuesto pa pasa over, dispuesto pa siña e siguiente generashon, nos ta buska boso tur. Anto ta bon pa mi bisa Nanny tiene ta drenta e pániko e mi no tin e papel, mi no ta mi no ta ehersé esei, esei no ta un problema. No laga esei ta un limitashon, e konosementu ta abo tine, ta abo sa kiko bo por ta, abo tin e konosementu ku men di Nos ta konfia kompletamente den loke abo sa. Lo bo tende tambe, e pero mi sa kon mi tin ku traha un lesplan. Esei tambe nos ta yuda bo kuné ke meni no laga nada dje esei ta un estorbo pa bo bisa, ok, mi ta dispone di tal konosementu, mi ke pas'ele, anto ku laga bo no hasi esei. Kon nan por hasi drenta den kontakto pa nan por partisipá den e marshe aki? Bon, di diferente manera bo por subi nos página di Facebook, bo ta haña e flyer, bo por scan e kódigo òf bo por manda nos un app òf bo por yena e formulario, nos tin un e link kaminda bo ta yena e formulario, bo ta yena bo datosnan, anto nos ta bai tuma kontakto ku bo promé ku 26 di yüni, bo tin opshon di bo sa bisa mi ke un mesa kaminda bo ta para duna splikashon. Bo por bisa bo sa kiko, mi ta willing pa duna un charla tokante por ehèmpel kalbas, mi mi sa hopi di kalbas, mi ta willing riba e dia ei pa bai duna un charla di kalbas i mi ta willing tambe pa duna un presentashon ke meni tur e opshonnan ei tin. E ta gratis, tin ku bisa ku inskripshon ta gratis, partisipashon ta gratis. Sa ku na momento ku despues di e marshe nos ta bai p'e di dos fase ku ta oke bo a partisipá na e na e marshe, Bo ta dispuesto pa bai skolnan pasa bo konosementu? Sa e ora ku ta bou di ora di skol nos mester di bo. Kimen esei ta nifiká entre a bisa ocho or pa diesdos or mitar i un mas o ménos. Kimen di sa si ku na momento ku bo hasi esei bo mester ta disponibel e dianan ku bo bisa parti mainta pasobra klaro ta parti mainta nos mester bo na skolnan. Ki dia e marcha aki lo tuma lugá? 26 di yüni na Sentro di Bario Tera Kòrá. Nos a kaba di haña esei konfirmá ku meni 26 di yüni na Tera Kòrá. E ta for di dos or di mèrdia pa shete or di anochi. Meni nos ke invitá pueblo di Boneiru kompletu, edukadornan, nos sa ku boso skema di di skol ta yen. Bini, bin wak kiko tur tin pa ofresé. Un yamada tambe na ofresedónan Tur ku tin konosementu riba kualke área bo por konta kuenta, obra di man, plantamentu, kanto, muzik instrument, bo ta un barbero, bo por traha loke sea, loke sea, e punto ta pa bo bini kompartí bo konosementu, laga pueblo sa pasobra ta un marsha pa pueblo tambe pa tur hende sa an Nanny por toka kuarta, an Denzel, bo sa ke meni no ta solamente pa skolnan pero pa uni tur sa hey, T'esakinan Boneiru tin na arte i kultura. Televidentenan, bon atenshon pa nos informenan deportivo. Djasabra seis di yüni tabatin Olimpiada di Grandinan na Boneiru, kaminda Aruba tambe a partisipá den edishon di e aña aki. Minister di Deporte di Aruba, Gerlin Groes a duna detaye riba desaroyo di Olimpiada di Grandinan. El a enfatisá e ròl di deporte den promové un bida aktivo i salú pa e di dos hubentut dunando un bista riba e preparashonnan pa e bienestar di nos grandinan. Nos ta sumamente contento, orguyoso y agradecido a la bes, pasobra un tiki mas cu un aña atras ta asina cu durante reunionnan cu nos ta haci pa evaluacion di weganan intersolar di nos muchanan, durante reunion Indebon a informa nos ariba e iniciativa di Olimpiada di nos grandinan. Durante e lunanan despues di esaki, di biaha a cuminsa explora hunto cu e departamentonan concerni bao di Ministerio pa wak ki ta e posibilidad pasobra Mesun kos ku e atenshon ku nos ta duna na e chikitonan i e hóbennan, e grandinan meresé e mesun atenshon aki. I debidamente, en bèrdat, Departamento Enkargá di Deporte na Aruba, IBISA, a aserká Fundashon Movimento ta Bida, kual ta un di e fundashonnan mas aktivo na Aruba pa lokual ku ta aktividatnan di grandinan den diferente bario. Anto por medio di fundashon huntu ku Ibisa i tambe ku gobièrnu nos a hasi posibel ku lo Aruba a organisa su promé Olimpiada di hende grandi, di adulto mayor manera nos ta yam'é na Aruba. I e ganadónan di aprel último a partisipá awe akinan na Boneiru pa lokual ku ta e Olimpiada di binti 26. Nos a sali supkampion komo Aruba pa promé bes, nos ta hopi kontento, orguyoso, un bataya inmenso mester a desampatá na final. Pero pa mi wak tur e karanan kontento ta hasi mi felis. Di bèrdat mi gradisimentu na Boneiru pa kontinuá ku un inisiativa ku tabata eksistente den pasado kaba. Hopi importante pa nos realisá ku den nos komunidatnan nos adultonan mayor ta un grupo hopi grandi i nos mester duna nan e atenshon debido i nan mester sa tambe kon importante ta pa nan ta aktivo i den moveshon. Asina ta danki na Boneiru y un pabien tambe na locual cu ta grupo ganador cu lo bin cerca nos e aña venidero 2027. Nos ta sumamente contento cu esaki tambe ta wordo ofreci y asina intercambio entre isla ta cuminsa. Y falta Kòrsou, asina ta nos ta bai sigui den diálogo ku nos koleganan di Kòrsou y ohalá mesun kos ku nos tin intersolar pa nos muchanan y nos hóbennan, esaki yori por ekspandé y bira struktural ku nos tin pa nos grandinan tambe. Un bes mas mi ta kere un bunita evento Pabien Boneiru, pabien Indebon, a full e team boluntario, Terence, hopi great locual cu boso ta haciendo y mas aun cu cada bes boso ta betrek nos tambe pasobra nan a danki na nan nos ta kinan awe. Dus sigur e commitment di gobierno ta grandi pa nos continua cu Olimpiada di nos grandinan. E di tres edishon di Olimpiada di Grandinan 2026 a keda dediká na Geraldine Pinto. Señora Pinto ta kompartí su sentimentunan durante un entrevista ku Nos di Energia a logra sostené kuné. Ami ta Geraldine Genoveva Pinto, mi ta di, mi a bin di bario di Tera Kora. Einan nan a kuminsá den e koi sesenta plus, komo ku nan a bisa mi mester skohe entre Tera Kora ku Nikiboko, mi a skohe Nikiboko. Ta e direktiva di Nikiboko a skohe mi. Pasobra mi ta traha duru ku mi grandinan, mi stima mi grandinan, mi ta hasi hopi kos pa mi grandinan, plus mi ta para coachnan pa nan tambe ora ku tin wega di mes erger ku bolas. Mi ta invita tur e grandinan ku ta na kas ku sa tin smak bini mi e yunan kòrda kana kaminda di Kois grandinan pa trese e grandinan bin partisipá huntu ku nos. Tin hopi grupo, seis grupo di grandi bin pa bin partisipá serka nos. Boneiru a keda proklamá kampion di Olimpiada di Grandinan 2026 den un final pèrtá kontra Aruba na Sporthal George Nicolaas. Terence de Jong, presidente di Indebon, a kompartí su entusiasmo pa e ambiente i abilidatnan di e grandinan, deskatando e forsa komunitario i e futuro di bienestar pa e di dos hubentut. A kuminsá e mainta, tabata un mainta alegre, kaminda bo ta wak tur e barionan uni, tur e grandinan i tambe Aruba ku a partisipá pa promé biaha. Kompetensianan a kuminsá, Aruba pika dilanti, tur hende manera, e e, Aruba bin duru. I despues di un tres bayendo di kuater ronda di diferente deporte, bo ta wak ku Boneiru a kuminsá yega serka. I pa despues ora nos a yega e di seis deporte, Boneiru a yega hopi mas serka di Aruba, foral e bario di Antriol i tambe Rincon. I a tuma un pausa pa e lunch. Lunch tur hende a kome, disfrutá. I despues di lunch tabata tin e final kaminda Antriol a drenta na prome luga i tabla ku Aruba i Rincon a sali di tres, pero Antriol ku Aruba a tabla kaminda nos mester lo bai manera ta bisa overtime, extra inning pa prome bia den Olimpiada pa grandi. E emocionnan tabata alto, emocionnan tabata alto, tur hende ta cana rond nervioso, kico tin pasa, con e wega ta bay ta, kico e extra inning ta bay ta, y Boneiro bin sali victorioso, e bario di Antriol cu un punto riba Aruba y caminda Antriol a sali campeon, Aruba subcampeon y Rincon di tres lugar. Pero importante ta cu e grandinan a pasa dushi, e grandinan a competi, nan a move, nan a socialisa cu otro, nan a topa amiga y amigunan di Aruba, Rincon a bin playa, Norte Saliña, Antriol, Tera Cora, Nikiboko. Akseso tur a bin huntu i esei ta hasié dushi. Aruba a hasi su esfuerso pa asina nan por bin Boneiru bin kompetí. E sorpresa grandi na final nos a duna e ganador ku ta Antriol kaminda nan por bai partisipá na Aruba na otro aña fin di mart komienso di aprel kaminda e olimpiada pa grandinan na Aruba Antriol lo bai representá Boneiru na Aruba. Korektamente ku Kòrsou tambe ta den kombersashon kaminda nan tambe por bai partisipá. Aña pasá na wak nan no a keda kla kompletamente, pero tin riba planifikashon si ku otro aña nan ta kuminsá move mas ku nan grandinan i kaminda ku nan tambe lo bai partisipá den Olimpiada pa Grandi i Olimpiada pa Grandi ta bai bira algu manera Weganan di Reino òf manera interinsular kaminda e grandinan ta bai topa otro, kompetí ku otro i kombersá ku otro. Djasabra seis di yüni tabata tin e gran final di Copa Lito binti 26. Leonardo Makasé huntu ku FFB a organisá un klousura pa premia e hóbennan di U 13 te ku U 21. Señor Domakasé a splika ku tabata un anochi speshal pa premia e hungadónan i tambe pa duna rekonosementu na e team managers, entrenadónan, lidernan i árbitonan ku a hasi e torneo aki posibel. Nos ta tin e gran final di nos Copa Lito. Manera boso por corda, e ultimo simana nos a parti premio den e categoria de muchanan, U5 te cu U11. Djaweps nos a tin un anochi di aprecio pa tur e team managernan, e coachnan y e lidernan, e refereenan tambe. Nos ta tin un anochi masha ameno huntu ku nan. Anto awe nos ta tin entrega di premio tur e hóbennan di U13 te ku U21. Anto banda di esei tambe e gran klousura di nos Copa Lito. Naturalmente nos ta yama danki na nos partner FFB, Federashon di Futbòl Boneriano, ku ta kere firmemente den e proyekto kinanan. Banda di esei tambe nos a gradisí tur nos ekiponan, gradisí tur nos boluntarionan. Ami a manda un gradisimentu spesial tambe pa tur mi koleganan di MCB ku a yuda, vooral den e parti di entrega di premio, organisashon di esei. Anto bo ta tin tambe komishon di futbòl hubenil ku ta esun ku tabatin e parti di organisá tur e weganan. Dus Un Copa Lito trobe hopi exitoso y nos a bisa tambe keda pendiente pa Liga MCB. Liga MCB ta e torneo cu ta preparacion pa Copa Lito 2027 y m'a menciona tambe cu Copa Lito, Copa Lito 2027 ta 10 aña, su di 10 aña y MCB su di 65 aña. Nos ta yega final di Copa Lito 2026. Nos tin hopi premio, bos a mira e mesa di premio. Tur categoria tin nan premionan, tres, di dos y e prome campeon. Nos tin premio pa e participantenan tambe y e cos di mas importante, e premio disciplina ta gana mas, cual ta e team cu mas disciplina ta gana di cada categoria ta gana un premio. Anto esei ta mil dòler pa kada kategoria. Manera boso a mes por a mira, e muchanan ta hopi entusiasmá. Nos a yega final, anto ya, tur ekipo a asistí i a haña nan premio, tantu komo partisipante komo ganadó. Nos periodo ta kana di sèptèmber pa yüni, anto nos ta kuminsá ku Liga MCB entre òktober pa febrüari. Anto di februari pa juni nos tin e Copa Lito e ora ei. E gran final di Copa Lito 2026 ku a tuma lugá djasabra seis di juni no solamente a marka e klousura di un aña deportivo eksitoso, sino tambe e triunfo absoluto pa Atletico Flamingo. E club a lusi den e gran forma birando e kampion di e aña aki i kargando ku no ménos ku sinku premio grandi pa kas. Mauro Cecilia, presidente di Atletico Flamingo, ta duna nos mas detaye. Ya e temporada manera mes boso mes por mira aki e tabata un temporada hopi fructifero pa nos team ke men di mitad aña ke la bay bon. Por mas mion pero nos ta contento cu locual cu tin. En total mi ta mirando aki nan nos tin sinku premio pero ta tin premio tambe individual y otro premionan extra cu nan a parti. Temporada biniendo na vigor en fin siguiente aki nos lo bay traha un tiki mas duro pa nos por bay cu mas premio. E muchanan mes tin smaak den dje anto e koki ta algo ya cu nos ta probando eigenlijk pa trece muchanan kita nan for di caya pa nan por cuminsa haci deporte mas. Nos ta pendiente na esey pa nos bay abri un vacante pa e muchanan nobo cu ta interesa cu nan por tambe por bini. Nan lo bay mira riba e medianan di tur e medianan di Facebook, tur Instagram di Flamingo, di Atletico Flamingo nan lo bay haña nan pero mi ta kere nan lo bay sali den medianan muy pronto. Nos ta purba haci cosnan cu mucha pero e ta bini fe na cas tambe, mayornan tambe tin cu yuda pa nos por yega caminda nos ke muchanan. E proximo aña aki ora nan mira cu e vacante cu nos ta bay saca un apertura pa nos por tur ricibi mas mucha, nan ta welcome, nan ta welcome pa e proximo seizoen aki. Goleada na Rincon. Ayer anochi den Stadion Antonio Trinidad e ekipo di Atletico Flamingo a domina e partido kontra SV Uruguay ganando ku un skor di ocho pa nada. En el estadio Antonio Trinidad de Rincón, Flamingo goleó a Uruguay con marcador de 8 goles por 0. El primer gol del encuentro lo anotaría Fabio al minuto 19. El segundo gol del encuentro al minuto 46, una vez más Fabio anotaría de penalti. Al minuto 54 Reina lograría el 3-0 para Flamingo. El cuarto gol llegaría de la bota de Fabio una vez más y el tercero en su cuenta personal. La quinta anotación Oliana al minuto 80 después de una bonita jugada colectiva. Al minuto 87 Cecilia anotaría el sexto gol para Flamingo. El séptimo gol llegaría al minuto 90 y tan solo un minuto más tarde llegaría el octavo gol. Goleada aplastante de Flamingo sobre SV Uruguay. Y televidente oyente, asina nos yega final di otro edicion di Energia y Nieuws. Nos ke invita bosnan keda den sintonia aki Nuebor Safe Space ku Cena. Awe ta ocho di juni binti 26. Mi nomber ta Joe Coffey, deseando tur nos televidente di Energia y Nieuws y nos oyentenan di Radio Bos di Boneiru un felis anochi. Danki p'e atencion y te e proximo bes.